Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 16 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Malaysia deka terus negutka kerjasama enggau menua adap kitu serta antarabangsa ba pengawa ngelaban penyalah gian dadah di serata dunya setipak enggau perkara ke udah ditetapka dalam sempekat antarabangsa enggau menua adap kitu serta Pelan Strategik Antari Anti Dadah Malaysia 2021-2025. Menteri Dalam Menua Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail madah ke kerjasama tu dekat terus ditanka kena nagang penyalah jenayah ke bekaul enggau dadah. Malaysia dekat terus negut ke kerjasama enggau menua ke bukai serta organisasi antarabangsa kena nyekat pengawa ngeluar enggau nyadung dadah ti enda dikemendarka. Ia madah ke kelimpah ari pengawa besilih penerang, pengelandik enggau atur ti manah antara menua tu mega ulih nagang penyalah jenayah ke bekaul enggau dadah. Ia maksud ke jaku tu ba sesi ke-67 Suruhanjaya Pasal Dadah Narkotik di Vienna, Austria. Saifuddin mega madah ke Malaysia dekat terus ngerembai ke kerjasama dua hala ke lebih agi enggau menua ke berimbai kelimpah ari aktif ngambil bagi ba pengawa tau ke program menua adap kitu enggau antarabangsa kena mutar ke penyalah dadah ti nyadi di Malaysia. Upis Pengintu Pengelantaraban Bangsa JKM Sarawak udah ngagih ke belanja 1.662 juta ringgit ti dekat diberi ba Majlis Sejambak Kasih Aidilfitri ungkup tahun tu. Upis Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Miat ngau Pengelantaraban Bangsa Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke pemberinya dekat diberi ngagai 16,624 ikut penerima ti nerima bantu pengasih ninting bulan ba serata menua. Bagi menua Kuching rekod ke pemadu mayuh penerima ianya 4,524 ikut orang ditangkan ke ngau bagi menua Samarahan 2,486 ikut penerima ngau bagi menua Mukah ngerikod ke 2,374 ikut penerima. Ia madah ke nengah Majlis Sejambak Kasih Aidilfitri sida dekat nerima duit bantu RM100 serta disempulang ke ngau Siti Hamper. Datuk Seri Fatimah maksud ke jaku tu bab Majlis Sejambak Kasih Aidilfitri bagi menua Kuching ke diatur sehari tu tadi. Ba pengeraminya ia udah nyerah ke pemberi duit ngagai 150 ikut penerima. 51 tahun penumbuh Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Sarawak, parti tu udah nempuh mayuh macam penguji ti nempak penelebak ngau penau ngagai bala tuai parti ngambil ke parti tu mengkang relevan seriris pemansang kemayar itu. Sekretari Besar Parti PBB Sarawak Datuk Seri Alexander Nantalinggi madah ke berpegai teguh ngau rambai jaku berkorban bersatu ti ngemeran ke disiplin ketinggi berbahasa ke pangan diri ngau angkun jadi pelasar ngagai semua kaban parti ngambil ke semampai dulu agi berunding ke utai ke diguna parti ari pengulih diri. Ia madah ke nadai parti politik tau ke organisasi ulih teguh berdiri serta nampak penyulut anti semak nadai timbal pengasih ngau sukung ari bala kaban parti semua perkaranya berpangai ba komitmen bala tuai ti udah dibantai ke semua kaban parti. Nyalai perkara tu nyadi ke pelasar ti tegap ngagai PBB ngambil ke semampai tegap serta ngetan ke parti nyadi parti kedua ke pemadu besar di Malaysia. Ia maksud ke jaku tu lebuh berjadi ke Majlis Jasa Mudi Kenang ke diatur Gerempung Orang Induk PBB Pampang N78 Mulu di Miri. Program Jasa Mudi Kenang nyadi ke siti ari program ti meri tanda basa ngau terima kasih ngagai bala kaban parti ti bebenar berjalai ke tangku pengawal sidak kena nentu ke tuju ngaku yang parti ulih dicapai. Ba program tu bisi 56 ikut orang udah nerima sertifikat ke tanda sida udah bebenar berjalai ke tangkup pengawal ungkup partinya. Gambar buding ba sekolah sekondari terbeduk ke bala diperkongsi ke orang ba belah media rama nya nak sebaka perkara sebenar ke dipedak ba sekolahnya. Kaban Parlimen Serian Datuk Seri Richard Riot ba media rama yang madah ke gambarnya ianya gambar tilam ke udah lama serta disimpan dalam stor barang sebedau dekat dibuai. Lebuh yang ngabas ke dirimpu ngagai sekolahnya ia madah ke tilam ke digambarnya ukai tilam bak dalam budiang tang gambar tilam bak stor ala nyimpan barang. Berbangunnya pengetua SMK Tebedu Albert Dundang madah ke utai ti bala dikerembainya pasal sebuah bilik budiang ti dipadah ke nyedia ke tilam ke udah rusak serta lama. Sebenarnya bilik itu kita gunakan dia sebagai store simpanan barang-barang, contohnya tilam-tilam yang hendak dilupuskan. Semua tilam ke udah lama serta rusak dalam gambar kebala diperkongsi ke orang belah media ramanya ukai gambar tilam ke dikena dalam budiang. Sama bisi enggau ngabas ngagai sekula nya iya nya Sapit Direktor Pelajar Menua Sarawak Haji Zamzaitul Akmal Hisham, Pemesai Pelajar ba Opis Pelilih Menua Serian Bunsi Tuntom, Residen Bagi Menua Serian Caroline Cleopas Joseph, Pemesai DO Tebedu Joseph Liau enggau bala tuai raban bansa. Bazar Ramadan meri peluang ngagai orang ti bejual begiga ke belanja tambah kena nyambut Syawal ti deka datai. Sapit Menteri Pengatur Mengeri Pentadbiran Tanah Enggau Rampa Menua, Datuk Len Talif Salleh madah ke penyampau orang ti bejual ba Bazar Ramadan Serikai nambah dua kali lipat enti dibanding ke enggau taun sebedau nya, ke alai taun tu ngerikod ke 213 iku orang bejual ba bazar nya. Iya madah ke muka bazar tu iya nya siti ari chara kena meri peluang ngagai orang ti bejual ba menua nya nyual barang pemakai kena bebuka puasa kelimpah ari nambah ke penatai pemisi sida. Iya mega madah ke udah ti diberi peluang bejual, sida ti bejual patut ngemeran ke pemeresi barang pemakai ke disediaka sida ngagai mensia mayuh ti ngelawa bazar nya. Selagi dia bersih, enak dan selamat, rakyat akan apa yang kita panggil return customer. Jadi oleh sebab itu dari segi kesihatan, keselamatan dan sebagainya haruslah dijaga di semua tempat. Dan kebersihan tempat ini perlulah kena kita mahu semua pelanggan yang datang berasa selesa. Berbangunnya ia madah ke tahun tu penghulu dipilih kena nentu ke atur ke udah ditetap ke Majlis Daerah Serikai meruan dititih ke orang ti bejual ke barang pemakai serta mensia mayuh ti ngelawak ngagai bazarnya. Datuk Len ke lalu nyadi Kaban Kaunsil Negeri Kuala Rajang maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita pengudaya berjadi ke Bazar Ramadan Majlis Daerah Serikai. Orang ti bejual ba bazarnya ditangkan ngau jaku semam penyedia ke pemakai ngau cara kebetul kelimpah ari seruran ngemerat ke pemeresi bangsal sida. 45 iti notis baruh atur nyaga pemersi pemakai 2009 udah dikeluar ke Upis Pengerai Kuching ngagai orang ti bejual ke barang pemakai ba Bazar Ramadan naka kemari. Pemesai ba Upis Pengerai bagi Menua Kuching, Dr. Johnny Pangkas madah ke notisnya dikeluar ke maya operasi Ramadan ngagai sida ke ditemu ngereja mayuh macam penyalah. Ia madah ke sekedar penyalah ke ditemu naka kediatu ianya endak ngena pakaian niti ke standard udah ditetap ke ngena aksesori lebuh pengawal nyedia ke pemakai ngau ngena pakaian ke udah kamah. Ia mega madah ke 13 iti notis dikeluar ke ba Bazar Ramadan Imat Batu Kawah, 16 iti notis dikeluar ke ba Bazar Ramadan Imat Matang, lalu 16 iti notis lagi dikeluar ke ba Bazar Ramadan Madani Medan Niaga 1. Dr. Johnny Mansud ke jaku tu ngagai pengarang berita pengudah ia berjadi ke Bazar Ramadan Madani Medan Niaga 1 2024 di Kuching. Ia mega madah ke pengawak mansik sampel pemakai mega bisi dipejalai ke tu nyengkaum 10 sampel pemakai ke diambil ba Bazar Ramadan Kota Samarahan udah dianjung ngagai makmal ngambil ke analisis pemakai ulih dipejalai ke. Nangkan kenya orang ti bejual dikingat ke anak agi ngena dawai kokot lebuh ti mungkus pemakai. Sida ke ditemu ngereja penyalahnya oleh ditinggang hukum mata duit RM10,000 ngau hukum jil nyentuk ke 2 tahun atau ke ulih kena tinggang 2 bengkah hukumnya. Bertemu baru. 1340 iti bub jerita udah diberi ngagai Rural Service Centre RSC ba Pelilih Menua Mit Long Bedian. Kaban Kaunsil Negeri Telang Usan, Datuk Dennis Ngau madah ke bub jerita ke diberinya dekat meri penguntung ngagai 15 buah genturung pendiau Raban Bangsa Penan ke diau ngelingi Long Bediannya. Inisiatif meri bub jerita tu yang ngarapkan nembiak ke biak umur ngau nembiak Raban Bangsa Penan ba menuanya ulih ngambil peluang nyungkak ke agi penau sida ari ti maca bub ke diberinya. Ia madah ke ulah ti rindu ke pengawak maca tu megau ulih nyeliah ke raban nembiak ari ti ngereja pengawak ke nak mana sereta nadai mai penguntung ngagai sida. Ia maksud ke jaku tu lebuh nyuak ke pemberi bub jerita ungkup komuniti ba RSC Long Latte di Baram. 1340 iti bub nyerangkum majalah tu udah dikumpul sekedak orang sebedau diberi ngagai RSC Long Latte. Sama datai ba pengawat tu ianya Tuai Genturung Pendiau Jangin Juen ngau Tuai Genturung Pendiau Jarau Ibrahim. 23 iti kes strok haba bisi diripot ke ba fasiliti Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM kenyau hari pun taun tu nyentuk ke hari 1 tu tadi. Pihak ko padah Kepala Direktor Pengerai Datuk Dr. Muhammad Razi Abu Hassan. Baum pengarang berita ke diatur pengudah tembuk pengerami Ops Pemeresi ngau Pengelikun Pemakai Bazar Ramadan 2024 ke diatur ba Petra Jaya kemari yang madah ke kesnya diripot ke nyadi ba Kedah, Perak, Selangor, Sabah, Perlis ngau Pahang. Belalau ke kes orang ke datai berubat ke fasiliti KKM nangka ke diatu kes stroke haba ngerikut ke 23 iti kes lalu hari penyampaunya seminak siti kes bak Langkawi diperubat ke ba ICU. Ia madah ke bisi megak siti kes dipasuk ke ba ICU serta disukung ngau perengka kenaan seput tang taja pihak pesakit yang mujur diselamat ke laban ia datai berubat tumu. Nyalai Datuk Dr. Muhammad Razi nangkan Mensia Mayuh ngambil ke hendak ngerja pengawak baruh mata panas serta gaya ti angat kena nyeliah ke penyakit stroke haba. Upis Pemansia Ngau Penerit Adat Trafik JSPT Polis Diraja Malaysia dekat berkongsi ke data statistik ninting hari bekal ngau penyampau kes berbadi serta kes berbadi nyawa kenyadi ba Jalai Alun. Perkara tu udah diputus ke Baam Kabinet ti berandau ke atur ti patut dipejalai ke kena mutar ke penyekut ngau pengelikun Jalai Alun. Kena 14 hari bulan 3 tu tadi, JSPT ngeriput ke 1999 iti kes berbadi ba Jalai Alun bisa dirikut ke bak serata menua. Tu nyerangkum 12 iti kes berbadi nyawa. Direktur ia Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri bak sebengkah penerang berita madah ke pengawak berkongsi ke data statistik Siti Ari Atur kena ngirik pemerhati hati ngagai Mensia Mayu bekal ngau kes berbadi bak Jalai Alun ke nyadi nintiang hari. Statistik tu dekat diperkongsi ke bak laman web rasmi JSPT hari ti ngambil data kes berbadi bak Jalai Alun sari bedau data tu diperkongsi ke ngagai Mensia Mayu. Kelimparinya Datuk Muhammad Azman madah ke infografik bekal ngau penusa berbadi bak Jalai Alun Temega dekat diperkongsi ke bak laman web rasmi JSPT berlabuh hari 15 hari bulan 3 2024. Tegalnya Datuk Muhammad Azman minta Mensia Mayuh ti bertengah ke Jalai Alun semampai nitiah ke atur ti udah ditetap ke kena nentu ke undang-undang Jalai Alun mengkang dititiah ke anak ngira siapa orangnya. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu. Hari Sungai ke Tasik, Palestin dekat Merdeka. Nyedi ngotok aku Bumawian Madah Kediri. Mupuk dulu.